Нуридоги берӕ киунугутӕ бакӕсӕн ес интернети. Фал ӕнӕуой киунугутӕ кӕсун ка уарзуй, уони нимӕдзӕ берӕ фулдӕр ӕй. Алагири цӕрӕг Хосройти Неля байевдалдӕй ӕма сувӕллӕнттӕн хӕдзари райгон кодта уалдзигон библиотекӕ. Ӕхсицгон хабарбӕл хъӕбӕр бацийнӕ кодтонцӕ ӕгас синхӕнттӕ дӕр. Сувӕллӕнттӕ уӕдӕй ардӕмӕ чинӕгӕнгӕ уайунцӕ библиотекӕмӕ ӕма сӕ уод сӕ цӕстӕ нӕуӕг хъайтарти хӕццӕ зонгӕ кӕнун. Ачи изӕр студимӕ ӕрбахудтан агъуди, гъӕугӕ хузи ка раргом кодта, уӕхӕн силгоймаг Хосройти Нелли. Неля, де зӕрдтӕ хуарз? Де зӕрдтӕ хорз. Неля, хъӕбӕр дессаги гъуди дӕмӕ ӕрцудӕй ӕма раргом кодтай, библиотекӕ байгон кодтай дӕ хӕдзари. Радзорӕ, ечи гъуди дӕмӕ куд ӕрцудӕй? Мӕ лӕппу, хатыр бакӕнут, Цогойты Батрадз цӕры Мӕскуыйы. Мӕ мын иумӕ размӕ дуне чингуытӕ сырвыста. Мӕ афтӕ хъазгӕйӕ загъта, дӕ бон, дам, у библиотекӕ байгом кӕнын. Мӕ ӕз та зонын, горӕты проспекты кӕй уынджы библиотекӕ. Мӕ мӕхи дӕр фӕндыди уыцы библиотекӕмӕ исты чингуытӕ сласын, мӕ нӕ рауади. Фӕлӕ ахъуыды кодтон, мӕ кӕд горӕты ис, уӕд Алагиры цӕуынӕ ис скӕнӕн. Мӕ нӕ уынгтӕ хъуыстгонд у Дзержинский уынг, кӕцы хонынц Лас-Вегас. Зымӕджы Ирыстоны кӕцы къуымӕй дзы нӕ уыди уазджытӕ, ахӕм нӕй. Ӕмӕ сыхы сывӕллӕттӕм фӕдзырдтон, куыд уӕм кӕсы, стӕй хистӕрты дӕр бафарстон, куыд уӕм кӕсы, мах дӕр куы скӕниккам ахӕм библиотекӕ, чингуытӕ мӕм ис. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ райдыдтам уӕд цӕттӕ кӕнын, фӕкастысты, стенд скодтам, ӕмӕ уынджы кӕнынмӕ хъавыдтӕн нӕхи цур. Фӕлӕ йӕ изӕрӕй куы кодтам уыцы стендтӕ, полкӕтӕ, уӕд дын уарын райдыдта. Ма хъуыды кодтам, йӕ уынджы куы скӕнӕм. Уӕд ыл фӕуардзӕн. Уӕд ыл фӕуардзӕн. Йӕ гӕххӕттӕй, полкӕтӕ дӕр рӕсугъд гӕххӕттӕй конд уыдысты. Ӕмӕ сын фӕуардзӕн ӕмӕ йӕ ныр алы бон сӕ ивгӕ кӕндзыстӕм. Мӕ бацыд, нӕ хӕдзармӕ бацыдтӕн ӕмӕ давай мӕ нӕ кӕрты скӕнӕм, афтӕ ма хуыздӕр дӕр уыдзӕнис. Къӕвда уара, хур кӕса, никӕй хъыгдары, стӕй мӕн ничи хъыгдары, бон-изӕрмӕ дӕр нӕ дуӕрттӕ гом. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ скодтам, мӕнӕ куыддӕриддӕр ӕмбӕлы, афтӕ байгом кодтам библиотекӕ, сырх лент алыг кодтам. Ӕцӕг библиотеки куыд фӕуый? Куыддӕриддӕр вӕййы, афтӕ байгом ӕй кодтам. Сывӕллӕттӕ, библиотекӕртӕ дӕр нӕм уым дӕр конкурс уыди. Алкӕй дӕр фӕндыди. Фӕлӕ фыццаг бон дыууӕ тетрады райстам, уӕд ӕмӕ куыд цӕмӕй тагъддӕр цӕуа куыст. Мӕ ныффыстой, чи цавӕр мыггаг, чи цавӕр чиныг райста. Мӕ сын загътон, хъусут, мӕнӕ чиныг райстон, зӕгъгӕ, библиотекӕйы афтӕ нӕ, фӕлӕ йӕ бакӕсут, мӕ куы рбацӕуат, уӕд ӕз бафӕрсдзынӕн, цӕй тыххӕй цы дзы ис ацы Байкастӕн ӕви нӕ, цӕмӕй уый сбӕрӕг Цӕмӕй сбӕрӕг кӕнон, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕви нӕ. Мӕ зынхъӕлдтон афтӕ, мӕнӕ чингуытӕ райсдзысты мӕ ахастой сӕ мӕ сӕ кӕддӕр бахӕсдзысты. Фӕлӕ нӕ чи бакасти, уый иннӕмӕн дӕр загъта, мӕнӕ ма бакӕс. Ӕмӕ кастысты, ӕнӕхъӕн августы мӕй кастысты чингуытӕ. Ӕвӕджы фылдӕр сывӕллӕттӕ, нӕ? Уымӕ сывӕллӕтты чингуытӕ дзы уыди. Ӕмӕ мӕ сӕр не рцахста, мӕхимӕ тынг бирӕ чингуытӕ и. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ бирӕ не сты, ӕмӕ сӕ, ну, уыдис дзы хистӕртӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр дзы уыди чингуытӕ, ӕрдӕр дзы ис. Ӕмӕ ирон литийыл мӕнӕ тынг мӕхимӕ хыл кӕнын. Ирон автортӕ дзы, иронау дзы кӕй нӕ уыди, чингуытӕ, Ногдзауы журналтӕ дзы уыди, рафыссын Ногдзау. Музафермӕ гӕсгӕ йӕ фыссын. Ӕмӕ рафыстон Ногдзаумӕ дзы уыцы иронау дзы ӕндӕр ницы уыди. Мӕ загътам, мӕнӕ абон сыхгӕндзыстӕм библиотекӕ. Ого, библиотекӕ исӕхгӕндзӕнӕй ӕма ӕвӕджи фӕндуй дӕ, цӕмӕй си ирон литературӕ фулдӕр фӕззинна? Мӕ дзы уыдзӕнис, уыдзӕни. Мӕнӕ куы абон ӕхгӕнынмӕ хъавыдыстӕм, фӕлӕ ӕндӕрӕбон мӕм ме мбал дзуры горӕты цӕры, дӕ библиотекӕмӕ, дам, дӕ чингуытӕ нӕ хъӕуы. Ма хъуыды кодтон, уыртӕ мӕхионтӕ, лично мӕхионтӕ. Цы фӕкӕнон? Ӕмӕ зӕгъын, это, уыртӕ горӕты зӕгъын ис проспекты, мӕ сӕ иуырдӕм балас. Мӕ, дам, мын Алагиры сты. Уымӕн сӕ ралас. Мӕн багажникы дзаг ӕрбаласта чингуытӕ. Оняста ӕвӕдзи ирон киунугутӕ дӕр ес, нӕ? Ис, ирон таурӕхътӕ дӕр дзы и, нарты кадджытӕ дӕр дзы ис. Это пробуждение, ну, уырыссагау, фӕлӕ пробуждение, ис дзы ирон автортӕ. Мадта нур байдагъ сувӕллӕнттӕ нӕ, фалӕ ма хестӕр адӕн дӕр цӕудзӕнцӕ библиотекӕмӕ, кӕсдзӕнцӕ. Цӕуынц, кӕсынц. Мӕ абон мӕ бинонты фӕрсын, исты уӕ хъыгдарынц уӕ чингуытӕ сарай? Исты уӕ хъыгдарынц, мӕ дам ницы. Уадзӕм ма йӕ уӕдӕ, уадз-ма цӕуӕй мӕ кӕсой. Обама дӕ бафӕрсуйнаг адтӕн, зӕгъун, дӕ бийнонтӕ ба цӕхуӕн цӕстӕй ракастӕнцӕ библиотекӕмӕ, ӕвӕдзи уӕмӕ цӕуӕг дӕр берӕ, сӕ иуазгутӕ берӕ. Мӕ зын куы зӕгъын, нӕ дуӕрттӕ махӕн кӕддӕриддӕр вӕййынц гом, ӕмӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдонмӕ сӕхи цы хӕдзармӕ куы цӕуой, афтӕ цӕуынц. Куы зӕгъын, афтӕ вӕййы, ӕмӕ дзы иом дыууӕ креслойы, бандӕттӕ дзы ӕмӕ дзы мӕхимӕ бынат нал фӕхауы. Неля, енур мӕнӕ куд загътай, де мбал дин ӕрбаласта киунугутӕ, мӕмӕ гӕсгӕ берети ма фӕнддзӕй киунугутӕ дин раттун. Ӕма син ес фадат ӕрбаласунмӕ киунугутӕ, ӕма библиотекӕ Аци аз нӕ. Нӕбал. Нихгӕдӕй библиотекӕ, уалдзигон библиотекӕ. Ӕхгӕд нӕу. Арӕзтӕг фӕцӕй, уалдзӕг дӕр фӕффӕуд кӕнуй, ӕвӕджи уомӕ гӕсгӕ, нӕ? Уый уалдзыгон уынджы библиотекӕ. Уынджы библиотекӕ. Уынджы уалдзыгон нӕ, уынджы библиотекӕ, уличная библиотека, уынджы библиотекӕ. Ма, ма та цӕмӕй нихгӕдтайтӕ? Цӕмӕй нихгӕдтайтӕ? Нӕ йӕ ныхгӕдтам. Уотӕ нӕ зӕгъис, нурбалӕй нихгӕдтан? Нӕ, ӕз дын куы зӕгъын, дыууӕ боны размӕ мын ӕрбаластой багажникы дзаг. Мӕ уадзмӕ уыцы чингуытӕ тынг цымыдисаг чингуытӕ сты. Ӕмӕ загътон, нӕ йӕ хгӕнӕм. Ӕгас анз дӕр байзадӕй мадта. Лӕууӕд, кӕй хъӕуа, цӕуӕд мӕ кӕсӕд, ӕгайтма сӕ фӕнды кӕсын. Неля, ду енур библиотекӕмӕ де ргом раздахтай, хъӕбӕр ду дӕхуӕдӕг киунугутӕ кӕсун уарзис? Гыццылӕрынмӕ дӕр. Уарзис. Ӕз скъолаг фӕдӕн, уӕд уӕртӕ Цомайты Тамарӕ Мамсыраты Дӕбейы номыл библиотекӕйы директор чи уыди, уый мӕнӕн мӕ мады хо уыди. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, Мӕскуыйы библиотекӕйы институтмӕ, дам, дӕ фӕнды, уӕд, дам, дӕ зӕрдӕ ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди. Уӕдӕ мӕнӕ цуры уыди библиотекӕ, ӕмӕ-иу Акъоты Мария дзы куыста, уый раджы уыди, ӕрӕджмӕ нусы. Ӕмӕ иу мӕ бауагъта иумӕ чингуытӕ сывӕллӕттӕн формуляртӕ фыссынмӕ. Ӕмӕ иу уыди дзы доска почета. Мӕ уырдыгӕй никуы рхызтӕн уыцы библиотекӕйы. Мӕ фыццаг чи бакӕса, чингуытӕ куы ӕрбаластой, уӕд-иу фыццаг чи бакӕса, иуыл тынг архайдтам. Енур гъулӕгӕн нур адӕн, уӕлдайдӕр ба фӕсевӕд, мӕнкъӕй кӕсун райдӕдтонцӕ. Фулдӕр интернетмӕ се ргом раздахтонцӕ, ӕма мӕнӕ дӕу кари адӕнӕн е хъӕбӕр гъулӕг ӕй. Дӕу бон ба чи зӕгъунӕй уой туххӕй? Ӕз ма иу хатт зӕгъын, интернет нӕ, ӕмӕ свет нал и, рухс нал ис. Ха бакӕс дӕ чиныг. Уый та дын уӕртӕ чиныг, мӕ райс, мӕ кӕс, свечкӕмӕ дӕр ӕй кӕс. Нӕ йӕ кӕрон никуы уыдзӕнис. Чиныгӕн йӕ кӕрон никуы рцӕудзӕнис. Цыфӕнды интернет куы уа ӕмӕ цыфӕнды гаджеттӕ куы уа, нӕ, нӕ уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕуӕн дӕ уарзондӕр финсӕг ка ӕй? Зӕгъӕн, ирон литератури кенӕ уруссаг? Мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕ уӕд, ӕмӕ ӕз уырыссаг ӕвзаг ахуыргӕнӕг дӕн, нӕ. Дӕхуӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг дӕ? Ӕмӕ стӕй мӕнӕн ӕз кӕсын уарзыс, ӕппындӕр мӕ куы нӕ фӕнда, уӕддӕр мӕ кӕсын хъӕуы, алы урокмӕ дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсын ирон литературӕ дӕр, уырыссаг литературӕ дӕр, ирон Русско-Остинский уырыссаг-ирон факультет фӕдӕн, уый кӕдмӕ кӕд уыдис. Ӕмӕ хъыгагӕн, ирон ӕвзаг нӕ лӕвӕрдтон. Афтӕ искуы ахуыргӕнджытӕй чидӕр фӕрынчын кӕны, нӕ уӕд-иу акуыстон ӕндӕр. Алагиры скъолайы кусыс ахуыргӕнӕгӕй? Алагиры фӕндзӕм скъолайы кусын. Ӕмӕ та дӕм ӕвӕджы дӕ учениктӕй дӕр, дӕ ахуырдзаутӕй дӕр еске уайдзӕ библиотекӕмӕ? Мӕнӕ йе рфехъуыстой мӕ уайдзысты кӕй фӕнда, уый. Енур ӕригон фӕсевӕд цӕмӕй фулдӕр кӕсонцӕ, уомӕй чи бакӕнун гъӕуй, куд сӕ исразӕнгард кӕнӕн? Дӕ бон син чи зӕгъун ӕй, цӕмӕй кӕсонцӕ? Чиныг цас фылдӕр чиныг бакӕсай, уыйбӕрц фылдӕр зоныс. Кӕцы исӕм зондзинӕдтӕ чиныгӕй? Ӕмӕ ӕз мӕнӕ ме скъоладзаутӕн афтӕ фӕзӕгъын, тӕккӕ Раздӕр мах куыд кастыстӕм, урочытӕм куыд цӕттӕ кодтам, афтӕ цӕмӕй ӕрвӕйнӕй мир бакӕсай исчи кӕнӕ преступление и наказание, уый мӕнӕ сой фӕстӕ скъолайы фӕстӕ сӕ кӕсын райдайынц. Мӕ вӕццӕгӕн мах дӕр ахуыргӕнджыты кусын хъӕуы иуыл, бинонты дӕр кусын хъӕуы. Уӕдӕмӕ куыд ӕрбацыди сывӕллон йӕ телефонимӕ, мӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ бинонтӕ иуылдӕр бадынц мӕ сӕ телефонмӕ кӕсынц. Переменӕй куы акӕсай сывӕллӕттӕм, уӕд хъазгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Алкедӕр телефони Сӕ телефонты, сӕ телефонтӕ. Ӕмӕ йер мӕнӕ нӕ сыхонтӕ, йер нӕм ис иу гыццыл чызг, Моргуаты Алана второй классмӕ бацыд, Амина второй классмӕ бацыди, нӕ? Дыккӕгӕм классмӕ бацыд. Ӕмӕ чиныг райсы, иу-ӕртӕ фондз чиныджы райсы. Ма цы бакӕсы? Мӕ сӕ фӕстӕмӕ куы схӕссы, уӕд афтӕ мӕм раздӕр-иу мӕм афтӕ касти. Нӕ зон, нӕ, нӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Ӕмӕ бакасты сӕ, о, мӕн зӕгъ, чингуытӕй мӕн ай бакӕс хорз. Кастӕн ӕй, ай бакӕс, кастӕн ӕй. Мӕ уже адӕймаг фӕзӕгъы, ма йын цы. Мӕ иу чиныгмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ кастӕн, сывӕллӕттӕн цыдӕр чиныг. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, Аминӕ, мӕнӕ ай кастӕ? О, мӕ зӕгъын, ерӕй ӕз нӕ кастӕн, радзур мӕм нӕ. Мӕм нӕ афтӕ радзырдта, что кӕсын дӕр ӕй нал хъуыди. Мӕ райсы иу фондз чиныджы, иу фондз чиныджы, мӕ сӕ дыууӕ бонмӕ бакӕсы. Фондз-ӕхсӕз чиныджы. Ӕмӕ иннӕ чи сты кӕстӕртӕ, даже кӕсын чи нӕ зоны, первыйтӕм чи бацӕудзӕн, уыдон дӕр ӕм хӕлӕг кӕнынц. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе мгӕрттӕ чи сты, уыдон дӕр. Мӕ йер нӕ зонын, иннӕтӕ куыд, фӕлӕ нӕ сых кӕсынц чингуытӕ. Кӕсунцӕ. Енур ду куд ахургӕнӕг, уотӕ ку райсӕн раздӕри рӕстӕг, цал анзи косис скъолай? Уый. Ай кӕцы аз у? Ӕвӕджи еу инсӕй анзи косис скъолай, нӕ? Зӕгъӕн, фулдӕр. Авдмӕ дуисӕдз. Хъӕбӕр берӕ. Ӕма енур нури нур дӕ ахурдзаути ку райсай, удта зӕгъӕн дӕс анзей размӕ цӕхуӕн адтӕнцӕ, финддӕс анзей размӕ, баййивтонцӕ фӕсевӕд. Ну, куыд сывӕллӕттӕ, ӕз афтӕ фӕзӕгъын, куыд сывӕллӕттӕ, иу сывӕллонӕй дӕр афтӕ зӕгъын, мӕнӕй аив у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд ахуырдзау, афтӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Лӕмӕгъгомау, нӕ? Лӕмӕгъдӕр у. Мӕнӕ мӕ рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕз цы классы ахуыр кодтон, уым уыди фондзӕй райстой майдантӕ, нӕ? Мӕнӕ йе ртӕккӕйы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, 30 уыдыстӕм, 31, ӕвӕццӕгӕн, фондзмӕ ссӕдз растӕй райстаиккой медальтӕ, майдантӕ. Цас дарддӕр уыйбӕрц зонддзинӕдтӕ дӕр къаддӕр кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы, нӕ зонын. Ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаги, ирон ӕвзаги литературӕ ку райсӕн, финсгути, уӕд ирон финсгутӕй ду фулдӕр ке чи уарзис? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста. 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 Неля, гьенур идарддӕр библиотекӕ байгон кодтай, библиотекӕ ӕкуст кӕндзӕй. Дӕ зӕрди ма идарддӕр чи ес? Куыд ын загътон, ирон автортӕ, стӕй ма ӕрхъуыды кӕнын, мӕ хӕдзары кӕцы къуымы сӕ сӕвӕрдзынӕн, уыцы чингуытӕ. Сагъӕси балкъони цыдӕриддӕр. Фӕлӕ скӕнын хъӕуы исты стендтӕ, стеллажтӕ, истытӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр чингуытӕ дзы бацӕуа ӕмӕ фылдӕр, фылдӕр нӕм уа, стӕй дзы исты мадзӕлттӕ кӕндзыстӕм. Фӕндадтайдӕ дӕ хецӕн библиотекӕ райгон кӕнун, зӕгъӕн, хӕдзари нӕ, фал хецӕнӕй дин библиотекӕ куд фӕззинна, Алагири, зӕгъӕн. Нӕ, ис нӕм дыууӕ библиотекӕйы. Кусы дзы тынг, стӕй рагӕй кусынц чи дзы кусы, уыдон рагӕй дзы кусынц, хорз кусынц. Ӕмӕ сӕм мӕнӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, а фӕстаг заманы сӕм фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуы нӕ зонын, кӕд сӕрдумӕ уый тыххӕй, фӕлӕ цас дарддӕр уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, се ргом раздахдзысты чиныгмӕ фӕсивӕд. Ӕрмӕст библиотекӕйы кусмӕ мын загъта, фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуынц. Цӕуынцӕ, нӕ? Фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуынц. Нелли, мӕнӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй ке иссирдтай рӕстӕг ачи изӕр ке нӕмӕ ӕрбацудтӕ. Мӕ зӕрдӕ дин зӕгъуй урух ӕнӕкъулумпи нӕдтӕ, ӕма дӕ зӕрди хуарзӕй чидӕриддӕр есетӕ ба дӕ къохи бафтуйӕнт. Арфӕ дин кӕнун. Бузныг. Бузныг. Уӕ зӕрдитӕбӕл уин ӕй лӕуун кӕнун нӕ студий уазӕг адтӕй Хосройти Неля.